Tuma muya ba? Bantam ka song sanai. Nai to no rok muya khugi tongo. Chakhi sinamani nong no phuno kana tam rei chakhi sinam. O je krak krak nak khibi ri nai. Je kalainya narak nai. Yang kisa nasik di. Muya halak tong utama sade. Ni no muya no bahai ke songnai. Yang nasik sadita. Bati ma ruoi. Mui tu ko karan ruoi, bati ma karan ruoi. Sakhi song sanai. Ke cham ra nai. Ke pung busli rok tong hang ke thong busli rok pha la ka. Mui songwan no gan nong na. Ma tu kotor ra ma song hina ba. Nai di ko finally sini muya rabai kya song tabuk. Mo rabai mani ya lo sunai sumani ya lo song songmani mani ya runai. Ke marken thogo chakhi rok chatang rok chakhe mani rawi simali ya hake simara siwo dong keran ikonai dino rok batima keran obo dawo sudu se rawi thas thangle ya tiyo chomani balogya khoni bagai ikonai di Norok nukui tong hana ro mosok kathang sakhi yor na bagai konai di final angor rawoi reka tai ode khuli borka tai berma nukana na ro sakhi na boi ready khlaijak. Sakhi yor nai. Muya sakhi yor ke bele ke thogo ba. Bele ke thogya kha. Nai di ko mai rum no somoi hului tong. chakhoyo awandana bagai obo khe mairum ni chomjak mai amno awan senamo muya runa bagai engke mui peda naithok ongui abono no awan dejang muya wai batima chakhi kisa saroi muya segang mo jirina hanai buti kom khlaima ra suda raja keran chakhi songna hanai thani batima bai muya no segang baria butui riya winai bono tam sanai mojiri paikha suda roi hingke oro tabuk suda nangya kho hani bagai tikisa iko suda half chamus ririkha nanggala kho asuk phano tikisa riri siwana engkha Mu sakhi yor non bagai. Muya sakhi yor. Hina belai. Go season belai. Dai si yang ro di yak kasara. Yang kan awa. Kamera kan awa yang Muya kan. sakhi yor iko season belai. ai khajang Umur kan ke thogo nei ro ta. awan Hor bai song seng hor bai song ke belai mamui thogo ambagai ko sangsa ke song tong ni ko hor bai song ke belai ko mamui thogo gas bai ke leer nai mui ba seng ros kering nai aban bagai seng Tadi 10 minit hingga no pura ready nai bo. Tiklanya ni sini no tong siwo. Ko ekdom monui bo ready ngai tong hai ko nai di kolik mo kanong no. Jeng tau kuna tiklai sinai pura ready ngka mo mui.